туйгулар каплап алды көңүлүмнү. Калемим шыйыр язар, илхам сарды калбымны. Мейдан далгасында шириет сайфасы. Анам. Акырын күн бата, көк карара, кызыл кара булутлар өтүп бара. Пенжеремден тавларны сейир этемен, тавлар аша юртума етишемен. Анда энди билемен көптен акшам, ятсы кыла зикир эте гарип анам. Сежде эте окуна Куран өбе, кол көтере ялвара көз яш төке. Бекирим ди, арсланым, көңлүм, көзүм, кайдаларда жүресин мазум козум. Йоксам кайсы бир калпсиз өлдүртүмү? Яш өмрүңнү ажы ел көтүрдүмү? Менин башым, карувым, аклым, фикирим hepsi sende, көзчигим, Сейит Бекирим. Күн көрмедим, оңмадым, кадыр Мевлам. Тек бір казынам, инжим бар, гарип балам. Öpüp, сипап остырдым айненимен. Hem yıldızdan sakındım, hem közlerden. Ana gönlü ne dayin nazik bina. Bek bilesin, öz balang bolmasa da. Gece türlü tuş köre, ürküp tura. En son aziz körüne gönlüm ala. Sabaları konşunu tez çağırtıp, tışın ayta, jorata fal karatıp. Akırın gün bata, kök karara. Türlü oylar gönlümnü sara. Karanlıkta korkmayman, jurtqa kete, anayçığım kuçaman öbe. Ayağına düşemen, af et deymen. Niçin Tanrı oңғармай, men bilmeymen. Köp vakitlar düşüme ozu kele. Başım sipay, közümnü öbe. Sarılşamız жылашып, бақтны қарғай. Түшлер ойлар, Tanrısın, мақтай. Bekir Çobanzade.